Arang-arang Dairi. Gabe raja ni amangboru. Horas ma jala gabe. Horas tulang. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di Tuhanta di ari na uli, di ari na denggan on. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhon dohot di joujomu, dison nunga marhinatampak hami, raja ni amangboru, sian hulahula anak manjae, Raja Simarmata. Molo tung torop so piga pe hami na ro dison, taringot tu gokhonmu do. Molo hami sian pomparan ni ompunami Simataraja, na godang do di tano Bandung on. Ate, songon i ma di hamu suhut paranak Raja Mallaut dohot suhut parboru Situmorang Sipitu Ama. Asa dohonon nami na tuatua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe na dua belah pihak suhut, ala hubereng hami do hamu marsipaolooloan. Gabe ma, songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Di apala na manggokhon bona suhut Raja Mallaut. Dison jongjong do hami raja ni amangboru sian hulahula anak manjae Raja Simarmata. Asa dohonon nami ma tu hamu na amangboru, hubereng hami sian dos ni rohamu nangkin dison, asa dos rohamu mangulahon ulaon i. Asa dohonon nami do na tuatua. Arirang, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe, ala hubereng hami do hamu marsipaolooloan. Songon i ma di bere nami penganten dohot di boru nami. Dison jongjong do hami ro sian tulangmu marga Simarmata. Asa dohonon nami ma di hamu bere dohot di hamu boru, asa didok na tuatua, arirang ma di ginjang, pargomgomon ma di toru. Badanmu ma na so ra sirang, tondimu ma antong marsigomgoman. Asa tubuan laklak ma hamu tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmu ma antong saur matua. Asa sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat ro hami hulahula na marhahamaranggi, hulahula na manjae Raja Simarmata, sai sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong diramoti Tuhan. Ale amang parmusik nami, Batara Guru, dison ro hami jongjong, baen hamu ma jo sitortoron nami, perahu cinta. Asik. Perahu cinta ma parmusik nami. Ho baen, perahu cinta. Raja i. Horas, horas. Gabe ma jala horas di punguan. Songon ro do hami hulahula na marhahamaranggi sian Mallaut. Hami Raja Aritonang. Uli, tulang burju. Tung songon on pe haroro nami di hamu, nami sesuai dohot undangan na binahen. Singkop do hami. Uli, tulang. Di sipatupaon nami, tanda ni holong nami tu bere nami. Songon dia pe, las ma rohamu. Uli, raja. Ala dison do apala boru. Hulahula ni amangboru nami, pasahat hami jo hulahula sian. Mana tulang? Sulit. Jadi sabotulna anggo tangiang dohot pangidoan tu Amanta Debata nga singkop, singkop do sabotulna. Alai singkop ma. Na uli. Di hamu amangboru nami na marhahamaranggi Raja Malau. Na uli, tulang na uli. Didok na tua-tua, tampulan baganding toru na i pangiringan. Horas ma hamu pinompar ni amangboru nami na marhahamaranggi. Ala tongtong do hamu sairing-iringan. Ima tutu. Di hamu na dua hasuhuton. Sinuan pulu baen hau toras, sinuan tutur mambaen na horas. Ima harapan nami di hamu na. Mauliate raja nami. Pada penganten, dohonon nami ma. Di ginjang ma hariang, di toru pangongonan. Parsaripeonmuna i na so ro sirang. Ba, tondimu tongtong ma sigomgoman. Ima tutu. Tubu ma anak ni boru, dohot tubu matua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna ma i. Ima tutu. Pake bujur ma dongan i tapian. Tu dia ma pe hamu sogot haduan ma. Disi ma hamu. Ima. Antong dohonon nami ma hasahatan na i. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Toho di godang di bulan. Pasahaton nami ma annon ulos, tanda ni holong nami dohot tangiang nami tu Amanta Debata. Anggiat ma hamu gabe horas-horas, tongtong diiring-iring Tuhan. Ima tutu. Jalo pangidoan nami. Gabe ma. Pasahaton ulos ma tanda ni holong nami tu bere nami. Baen hamu ma. Anak Medan. Anak Medan. Anak Medan, men. Mainkan, bos. Anak Medan. Tapahi semua. Tapahi semua. Tauduti ma raja nami. Atau apa? Jadi, mauliate ma di hamu Raja Malau, boru nami. Boru nami. Sebenarna hubereng nian. Molo parmasukan do, parjolo do nian. Dongan tubu nami, Simanjorang. Hulahula na marhahamaranggi. Kebetulan hami tulang rorobot. Alai bona tulang. Alai, ala terus do tahi nami. Alai na sahali masuk. Pangidoanku nian. Sahali masuk jatuh hami nian. Kebetulan ma, kebetulan kita berpikir. Alai, parjolo ma hamu na haha kita. Jadi, mauliate ma. Hami pe parjolo, mauliate ma Tuhan, di partingkian na mauliate on. Marnatampak hita di alamanmuna. Ima di siala tutu pahompu nami. Naung mamungka parsaripeon. Tangiang nami tu Amanta Debata tutu. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhanta ma. Kebetulan ahu sebagai protokolna, ada satu hasuhuton nami. Pasahat ma, Bapak udah hasuhuton. Boti ma. Baik, kamu betul lah, raja nami. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma, raja. Tuhan memberkati segala sesuatu, bahwa hari ini Tuhan selalu menyertai kita. Amin. Di hamu, songon au, tulang ni pahompu ni, tulang pahompu ni ompungna. Jadi songon au mandok, songon dia ma dohononku. Ia au mandok Situmorang, abangku sian na. Terus muse na mangumpus au. Oh. Jadi santabi ma di hamu raja nami. Raja ni hulahula nami, parboru dohot paranak. Mauliate ma di Tuhanta, berkat ni tangiangta do sude on. Asa boi singkop, i ma songon ianakhonta on. I ma tu sidohononku tu hamu, raja ni hulahula nami, saluhutna di amanami dohot inanami. Saotik sidohononku tu ho, dokkon pajok, gorbiate. Asa tangkas botomu. Ompung, idokkon goarmu tingki na tapasuk, tingki pemberkatan ini. Jadi, di ho, toia. Jadi, porho sidohononku ho, amang, ingkon bege ma ho, dos roham dohot ompungkon. Jala pinillit ni roham do. Jala Tuhan do na padomu hamu. Sara do, tolu sidohononku tu ho. Na parjolo, balintang ma pagabe, tumundalhon sinadongan. Molo nunga olo hamu gabe, molo nunga olo hamu marsipaolooloan, gabe ma tutu. Gabe ma tutu. Na parjolo nangkin, na marsipaolooloan, na paduahon muse. Pinantikhon ma inna hujur di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu manangka, dipasupasu Debata, sinapotan parsaulian. Na patoluhon muse, na godang dohonon. Na patoluhon. Sahat ma inna solu, sahat tu Tigaras, sahat tu panggabean. Asi ma roha ni Tuhanta Debata, sahat ma hamu gabean, jala sahat ma hamu gabean. I ma sidohononku. Bahkan songon i, songon ulos malas sitorangku. Asi ma roha ni Tuhan Debata, holan parhitean do hami. Jadi, holan pasahathon Ompunta Debata do. Asi ma rohana, sai hatop ma ho manghailari pasupasuon ni Debata. Jadi, nunga dibege ho hata na sian Tuhanta i. I ma songon senjata di hamu, di ngolu nami sahat tu leleng-lelengna, unang ro ho, anak, unang mose. Ingkon sipaolooloan i ma hamu na dua na hasian da, ompungku. I ma songon au mandok tulang ni omakku sian Bulan. Jala au nuaeng ro so piga pe nuaeng. Ba, ompungku, holan mamutushon, molo tugas raja di Sibandung Raya on, songon i nama godangna, alai songon i ma torang dipasupasu tu hamu, di pahompu nami. Mauliate ma, Tuhan ma na memberkati saluhutna. Horas ma hita. Horas. Horas. Jadi, di hamu parmusik nami. Gabe undang hami. Punguan na bolon i do, na tape perwakilan hami. Mambahen ompunta sian Bulan. Jelas dohononku. Baen ma jo Toga Sinaga. Toga Sinaga. Oke. Toga Sinaga. Jadi, santabi ma tutu di punguan na marlas ni roha. Dison, lobi di hamu horong ni amangboru nami saluhutna, nang songon i anggi ni parhundul nami Situmorang. So jongjong do hami. Na marhulahula, na marhahamaranggi, nang songon i bona tulang. Ala hami do tong bona tulang amangboru. Roha nami nangkaning sada ponjubok hami. Jala mauliate do tong dohonon nami tu haha nami, ama nami, songon tulang na ruhut. Ala di dos ni roha nami, boi nasida parjolo nang pe hami do nian na gabe parjolo sian nasida, i ma songon hulahula. Mauliate raja nami. Jadi di ala ni dohonon nami tu hamu amangboru nami na dua belah pihak. Mauliate ma di Tuhan, bereng hami nangkin tu mansai uli jala denggan do ulaonta marhitehite pasupasuna. Dilehon do di hamu saluhutna na marhula boru na dua belah pihak. Roha. Alani tapuji ma Debata marhite asi ni rohana i. Amin, amin. Jadi dison jongjong do hami bona tulang dohot na marhahamaranggi. Tung pe songon on di haroro nami. Las ma rohamuna amangboru. Manjangkon di haroro nami. Dison parjolo pasahaton nami ma songon ulos sian hulahula na marhahamaranggi. Tangiang nami tu Amanta Debata. Tung pe so dison nian boto nami, ina muda ni bere nami on. Dison jongjong do hami bere songon hulahula ni ina muda. Dison pasahaton nami ma ulos na ganjang tu hamuna, tangiang nami ma tu Amanta Debata. Asa anggiat nian ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas na laho sibegeon nami tulang-tulang. Jadi sidohonon nami sian tulang na marhulahula na marhahamaranggi. Sai anggiat ma tinggil martinangi Debata. Di angka tangiangta saluhutna, hulahula nang songon i na marhahamaranggi pe hamu, nang songon i raja parboruon, hulahula Situmorang. Sude hami na pungu, tangiang na gombos do hami tu Amanta Debata. Asa anggiat nian hatop hamu di lilitan borumuna, asa tamba silas ni roha di tongatonga nami saluhutna natuatua. Jadi dohonon nami ma songon nidok ni situatua. Bintang na riris ma ninna ombun na sumorop. Anak pe di hamu tong riris, boru pe tung torop. Jadi ala sisada pandohan do hami amangboru. Dohot hulahula. Bona dohot bona tulang. Tung pe so sadia hata na boi tarpasahat hami, ingkon tangiang nami na gombos do pasahaton nami. Mauliate raja nami. Asa anggiat nian gabe on bere nami on gabe anak sipulu ma di tongatonga ni keluarga muna. Jadi dohonon nami ma muse songon nidok ni situatua. Sahat ni solu ma inna, sahat ma tu Tigaras. Sahat ma, leleng ma hita mangolu, sahat ma hita horas. Jadi tung songon i pe na boi hata saotik tarpasahat hami sian hulahula na marhahamaranggi nang songon i bona tulang. Debata ma na saut do nang. Mauliate. Songon i ma di hamu parmusik nami. Laho pasahaton nami ma parboa holong nami dohot angka tangiang nami tu bere nami di partingkian on. Ba, na i do hami asa baen hamu ma jo arang-arang dairi. Arang-arang dairi. Gabe ma, gabe. Na hinsa na i baen ma parmusik nami. Arang-arang dairi. Gabe ma. Arang-arang dairi. Horas, horas. Tauduti ma raja nami. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma tutu, Tulang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu na dua hasuhuton, Raja Malau dohot Raja Situmorang. Sipitu Ama ate, Situmorang, Sipitu Ama ate. Mauliate ma di ulaonta sadari on, tung mansai las roha. Nipaihut-ihut ulaonta on nangkin on, denggan mardalan dohot martupa ture. Asa dohonon ma songon hata ni situatua na mandokkon: Balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimuna na dua hasuhuton ma gabe, ala olo do hamu masipaoloan. Jadi songon i ma di keluarga ni amangboru nami, Raja Manalu. Digokhon do joujoumuna, ro do hami tulangmuna marga Nainggolan mangadopi gokhon dohot joujoumuna. Di na marlas ni roha hita di tingki on, di naung manjalo pamasumasuon ni boru ma tutu bere nami sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Tangiang nami ma i tu Amanta Debata, sai anggiat ma rumah tangga na denggan, rumah tangga sinur nasida di joloan on. Songon i ma di hamu amangboru nami, dohonon nami ma songon hata ni natuatua na mandok: Andor halumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang ma amangborungku, namborungku saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na Ima tutu. Jadi songon i do tu pengantin bere nami, dohonon nami ma selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Semoga keluarga kalian diberkati oleh Tuhan. Amin. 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 Tangka ni arirang ma inna peak di tonga ni onan. Badanmuna ma na so sirang, tondimuna masihol. Ima. Tubuan laklak inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak hamu tubuan boru, donganmuna saur matua. Asa na sitamba dua ma inna parlinggoman siborok. Amanta Debata do na martua, saluhutna ma hita Debata. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean di Tigaras, toho di roda ni bulan. Tongkin nai pasahaton nai ma ulos na ganjang, ulos sitoro rambu. Sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean. Jadi di hamu parmusik nami. Arang-arang dairi ma tong. Arang-arang dairi ma tong. Arang-arang dairi. Musik. Arang-arang dairi. Baik. Satu, satu. Jadi, wah, di hita hulahula Sinaga. Satu. Arada hita. Angka paniaran. Siap. Uli, raja nami. Gabe horas. Horas ma tulang na burju. Jadi, mauliate ma di Amanta Debata. Ala sahat di tingki on, tongtong do hita diiring-iring na mamulai sampe na mangujungi apala tingki on. Parjolo ma hata nami, hata las ni roha, hata mauliateon, hupasahat hami tu raja ni amangboru nami. i ma marga Malau. Na uli tulang na burju. Jadi, ndang pola ganjang dohononku, alana godang do baen on hata sipodaonku tu berengku, i ma pengantin. Jadi, asa sabar hita satongkin amang, ala on na mapanimpuli. Na uli raja nami. Jadi, dohononku tu hamu angka raja ni pamoruon nami, amangboru nami marga Malau. Olo, tulang. Songon didok ni hata ni natuatua ma dohonon, balikkon ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe, ala hubereng hami hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Suang songon i dohot tu hasuhuton Situmorang. Molo di tingki on, boi ma hita na marsisada hasuhuton. Alai molo di luar annon mungkin sebagian ate, maklum ma hita disi, songon i do paradaton. Jadi mauliate ma, ala sisada boru hita di tingki on, las rohanta mariaia tondinta di na manguluhon ianakkonta dohot borunta na manjalo pasupasu pardongansaripeon. Mauliate ma, di na laho mulak pe annon hamuna, tongtong ma diiringiring Tuhan. Amin. Sintong ni na mangolu, berengku hasian. Huanggap do nuaeng jongjong amakmu, sidok bapakmu. Ya. Au tulangmu siangkangan. Jala leleng do ho di jolo. Jala boi dohonon ma godang di jolongku do ho. Jadi huboto do sepak terjangmu, berengku hasian. Mauliate ma di Tuhan. Nang pe naung parjolo ibotongku manang omakmu manadingkon hamuna, alai alani angka sisolhot tarlumobi dohot angka dongan tubu marga Malau, boi hamu diurusi, sangat puas perasaan, sangat puas. Apalagi pala tingki on hita on ndang na di bona pasogit, di pangarantoan boi sukses. Ndang hea pe hubereng, sedangkan di Medan ndang adong dope songon on ulaon. Terus terang, jujur, ya. Hape ho amang, mauliate ma ho tu Amanta Debata, mauliate ma ho tu angka bapakmu, ompungmu sude na mangholongi pala tingki on. Halashon ma i di bagas roham ate, berengku hasian. Suang songon i do borungku. Nangkiningan i ala hubereng. Tangihon hata ni bapa on ito. Iya, ala hubereng asing do cara tertib acara na pasahathon tintin marangkup nangkiningan i dohot di bona pasogit. Hape pada saat i do nian au mandok hata sipodaon tu ho berengku dohot tu ho borungku. Alai songon i ma roha paradaton di pangarantoan on. Au pe hupalas-palashon ma i. Jadi songon on borungku. Nangkiningan i ma hulophon ho jadi borungku, boru Sitanggang. Jadi tanda na boru Sitanggang do ho borungku, dokkon ma jo bapa uda hu au tolu hali. Dokkon i ma. Bapa, dokkon ma jo bapa tolu hali. Bapa uda nimu. Bapa. Horas bapa, inna hamu, inna parumaen. Horas ma di bapa, inna bapa niba, bapa niba na burju. Oke, mauliate ma borungku hasian. I do na husangkapi hami, jala i do adat na nitinggalhon ni angka ompunta siparjolo. Jadi, au ma, on ma bapanta pangintubu di ho, alai au ma pangide. Artina ni, molo di jolongku ho boru Tanggang. Olo, Bapa. Jadi tu ho pe berengku. Ya. Songon nidok ni natua-tua. Jabu. Hot pe jabu i, hot di bulang-bulang. Handia pe ho berengku mangalap boru, tong do i boru ni tulang. Jadi halashon ma i borungku di. Ya, berengku ya, jangan sia-siakan. Songon nidok ni na di gareja do na sogot, itu sangat berpesan. Harus saling mengisi, ya. Saling mengisi yang baik, yang kurang baik buang. Itu baru keluarga yang sejahtera, ya. Si takut akan Tuhan. Jadi songon i ma di borungku dohot di ho berengku. Adong hata ni natuatua mandokkon, arirang ma di ginjang, panggomgoman ma di toru. Badanmu na so sirang, tondimu ma. Emma tutu. Jadi songon hata pasupasu, songon marhite hata ni natuatua na mandokkon, dolok ma di hamu hatubuan ni sahat pimpir. Londuk ma hatubuan ni horbo. Sai tubu ma di hamu anak na malo mamimpir dohot boru na malo manortor. Emma tutu. Enes tamba tua ma parlinggoman. Nunga sahat pasahat ho angka ulaon na gok paradaton tu angka hulahula, sai sahat ma hamu tu pangkat. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat dibaen ho ulaonmon, nunga nangkin dipasupasu Tuhan, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat. Emma tutu. Jadi dison, songon tanda ni las ni rohanami sian tulang dohot bapakmu, borungku. Dison adong ulos. Ulos on, sadia arga ni on. Alai marhite on do tangiang ni tulang dohot nantulang sude angka nantulang. Sai sahat ma ho jaloonmu angka pasupasu na nilehon ni angka hulahulamuna nangkiningan i dohot angka na marholong ni roha. Boti ma sian hami. Sada nai, atik boha, lulu-lulu roham berengku hasian, lima hami tulangmu. Diboto ho do i. Alai mungkin tolu halak do hami dison, dua nai tinggal di bona pasogit. Alai las ma roham, naung dison ma hami sude tulangmu da, berengku. Jadi mauliate ma, jadi songon dalan ni pasupasu pasahatonnami ulos, asa anggiat keluarga na denggan ho tu joloan ni ari on, sehat-sehat hita, nang pe dao jonok. Adong do tulangmu na jonok dison, i ma pangalualuanmu ate. Jadi songon on sada nai tu borungku, ya, on sangat penting, ya. Alana mulai sadari on borungku nama ho. Jadi alani, molo adong lompanmu na tabo, tu ahu do parjolo lehononmu da. Unang tu marga Situmorang parjolo. Ingat itu. Artinya di situ, adapun kesulitan di masa-masa yang akan datang, ndang parjolo mangalualu tu Bapak Situmorang. Alai mangalualu ma ho tu ahu, tulang ni na mangalap ho. Oke? I do paradaton na denggan. Jadi, sai dipasupasu Tuhan ma keluargamuna. On pe parmusik nami. Gabe ma. Gabe ma. Pasahathon ulos ma. Na uli apa? Na uli. Ya. Nangkin naeng berkat mulak. Alana mangida situasi, alai. Oh, lo aja. Nga las setuju rohanami dohot angka keluarga boru nami. Jadi, ndang pola mandok hata boru nami dison, sada hata ma hami. Jadi, di parmusik nami. Baen hamu ma gondang sitortoran nami na umpat. Ala tulang hami, Sitanggang, jelas, Si Raja Parna. Oke. Si Raja Parna. Denggan ma i nama, naung pinta-pinta ni tulangki. Si Raja Parna. Sitanggang Lipa. Ndang ada rumah, aman rumah. Angka na burju, tulang na burju, standar Raja tulang. Tauduti ma jo tong muse. Tauduti ma muse, Mak. Tulang na burju. Tulang na burju, songon i ma jo tauduti ma tong muse. Songon i ma jo raja nami, tulang na burju. Ada apa yang kita ikuti lah. Songon i ma di partingkian on. Ya, dia na. Taruh dia na masih. Na uluti pe annon tulang na burju, raja nami, na laho togomuna beremu tu bona ni jabunami. Ulos suka tulang na burju. Au tulang. Tangiangmuna i ma tulang. Tangiangmuna i. Au tulang. Iya. Horas tulang. Leng kawan, leng kawan. Awas semua, ini masih jadi dingin. Iya. Awas semua, ini masih jadi dingin. Lihat kamu minum air sitio-tio, asa tio tu joloan on. Awas semua, ini masih jadi dingin. Awas, awas, awas.